Muri urwo rugendo yarashoboye kubonana n'indongozi z'ico gihugu na cane cane nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, akaba ari nawe mbere yari yakoreye mu Ngata mu kwezi kwa gatanu guheze, aho yashikirizwa amabanga yo gukurikiranira hagufi ishirwa mu ngiro y'ayo masezerano. Barabonanye kandi n'usanzwe atunganya ibikorwa vyo gushira mu ngiro ayo masezerano mu gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo. Ibiganiro yagize muri urwo rugendo n'izo ndongozi zose yarafise intumbero yo kumenya ido nido ingene aya masezerano yariko arashirwa mu ngiro, ariko no kurabira hamwe icokorwa kugira ngo ibihugu vyamaze gushirako umukono kuri ayo masezerano bigira uruhara ruboneka rugaragara, eka bize birashikiriza n'icegeranyo c'ivyo biriko birarangura, kuko vyiyemeje guharanira amahoro n'umutekano muri ico gihugu bene mu karere. Aho twamenyesha yuko ayo masezerano amaze guterwa ku mukono n'ibihugu 14 vyo mu karere k'ibiyaga binini, kandi bigashigikirwa n'amashirahamwe mpuzamakungu harimwo ishirahamwe mpuzamakungu ONU, ubumwe bwa Afrika, umuryango w'ibihugu vy'ibiyaga binini, eka ni n'umuryango w'ibihugu ukurikirana ivy'iterambere SADC. Ivyavuye mu biganiro yagize muri urwo rugendo, nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nawe azoheza abishikirize mu nama iriko irategurwa izohuza abakuru b'ibihugu n'amareta ari mu shirahamwe yunze ubumwe bwa Afrika. Iyo nayo ikaba itegekanijwe vuba cane ku magenekerezo ya 17 na 18 ya kuno kwezi, kugira ngo n'ibindi bihugu vya Afrika bishobore kuyashigikira, kuko nkuko basokuru bayamaze wanka kuzimya urugo rw'umubanyi uca ugwawe rugashikirwa.